Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күнү доҕотторто бүгүн бээтинсэ уонуттан бу тохсунньу томороон тымныытыгар кэриһиэнньэни көрсө бары наһаа үчүгэйдик дьиэ кэргэнинэн бүттүүн бу өркөн өй биэриибитин көрүөҕүҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Сөп, оттон бүгүн биһиэхэ оонньуу кэллилэр ааспыт сырыыга олус үчүгэйдик саҕалаабыттара. Кинилэр дьэ олох илин эҥээртэн олох айан бөҕөтө айаннаан эбэни туораан кэлэн олороллор. Ол курдук Татьяна Власьевна Неустроева Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр орто оскуолатын эбии үөрэхтээһинин педагога, уонна сүрдээх талааннаах, дьоҕурдаах эбит. Ол курдук кини оһуохайдьыт, тойуксут, уус дьарыктаах эбит. Аа, үчүгэйдьэ. Хэп дьичи туһунан биир кэпсэтиэхпит. Уус дьарыгын туһунан. Сэ уонна кинини кытта өссө дьэрэ доҕоро, эмиэ биир дойдулааҕа Мэҥэ Хаҥалас уола. Ол гынан кини Дьабыыл нэһилиэгиттэн сылдьар эбит. Нуораҕанаттан Денис Викторович Оконешников, норуот эмчитэ, үтүөлээх оһуохай этээччи, тойуксут, олоҥхоһут. Наһаа үчүгэй. Өтө биһиэхэ манна сахабыт телевидениетигэр Олоҥхо Баатыл диэн күрэх бөҕөтө буолар эрэ. Онно эйигин кытта кэлиэххин баар эбит. Ду онно оҕолор кытталлар этэ. Ото бары. Бары да? Ким баҕалаах. Аа, оннук эбитчи. Эн сааһын хаһай? Сүрбэҕис. Ол ин эдэр курдук көрөбүн эбэбиттэн. Сөп да. Вот, сөп. Чэ, оттон Татьяна Власьевна уус дьарыктаах дьиэни кытта кэпсээтэх. Дьэ бу дьахтар киһи уус сирин оттон миэхэ иистэнньэҥ диэн холобур өйгө киирэр бастакытынан. Оттон онтугун була мас ууһа диэтин да. Оттон кыралаан маһынан даҕаны дьарыктанабыт. Муос уонна ювелирнай өттүтүнэн кыратык. Алтан диэ. Алтанынан. Наһаа үчүгэй биһиэхэ айар куттаах дьон кэлэн олороллоро олус кэрэхсэбиллээх уонна оттон ааспыт биэриигэ кэпсээбиттэрэ бииргэ оһуохайдыыллар эбит, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөр, бэйэ-бэйэлэригэр кынат буолаллар эбит. Вот дьэ курдук. Уонна оттон Татьяна Власьевна уонна Денис Викторович ааспыт сырыыга үрүҥ боруонса мэтээли барытын эппиэттээн үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыытын эмиэ сөпкө хоруйдаабыппыт Онон бүгүн биһиги үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытыттан хаалыыбыт. Долгуйуу да долгуйуу Оттон доҕор, бүгүн баҕас долгуйуу уһуктаатыы була. Сүккэ чэ бастаан кэлиги баа долгуйуу билигин иһин арый үөрэннэххэ те дуо эбитэр иһин биир Тиһин биир бар бөһө бар бар бөҕө да били быста аллахпыт те ааспыт сырыгы бүтэ алыахпыт били шүй бааты хагалаан бара ол тэтиминен бары туруохха баар этэ дии оннук эбитчи онуттан че ханатабын эһиэхэ икки көмөлөөххүт олох тыытыллыбакка сылдьар олох ыксаатахына туһанаарыҥ ол гэн баран дьиэҕитигэр эмиэ илдьэ бараайаххытый диэбит аха хоро дьонун наһаа харыстаан харыстаан бас туттубаттар уонна сыыһа эппиэттээн баран дьиэлэргэ илдьэ бараллар диибит көп онон дьэ ити курдук чэ күндү көрөөччүлэрбит уонуттан биһиги өркөн өй биэриибит саамай чугас доҕоро биһи кини аатын этэртэн хаһан да халгыбаппыт ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар дьэ кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнубаппыт уонна ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар эмиэ кыраларыттан кинигэҕэ сыһыарыахха диэн ыҥырабыт. Сөп. Чэ, билэммит? Билэммит. Билэммит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит туох бар ручкаҕытын, харандааскытын, тэтэрээккитин, блокнокутун олор бэйэҕитигэр тутан олоруҥ. Хөбүлүү истибит ыйытыыгытын бэйэҕитигэр бэлиэтэниэххитин сөп. Хаһан эмит туох эмит тэрилтэҕэ дуу, эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэ дуу тэрээһиннэргэ эмиэ ыйытан соһутуохтун сөп бар дьоҥҥутун. Оннук интэриэһинэй ыйытыылар баар буолааччылар биһиэхэ. Дии? Оннук. Чэ, онон күндү көрөөччүлэрбит оонньуубут саҕаланна. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы иккис ыйытыыта. Фух, инжикова. Дьэ Бүгүн тоҕо эрэ историяттан балачча ыйытыы баар эбит. История хайдаххытый? Туох наһаа үчүгэйэ суохпун билинэбин ону. Ордук ханнык тиэмэ эһиэхэ үчүгэйий? Ордук ото сахалыы өттүтүгэр буоллаа. Сахалыы өттүтүгэр да. Холобур сиэр-туом игин да. Ол ол өттө. Хомойуох иһин бүгүн оннук ыйытыылар хуохтар. Ол гынан баран сахабыт сирин историята бар. Дьэрэ. Сэбиэскэй кэмҥэ Саха тыйаатыра буолан турбут таҥара дьиэтин ааттааҥ. Эһиниҥ варианнар Новоникольская церковь, это бу нуучалыытынан ыытыбыт сөп да? Ага. Преображенская церковь, ага. Свято-Троицкий собор, уонна храм Пресвятой Богородицы диэн. Дьэ бу барыта биһиэхэ бар таҥара дьиэлэрэ. Театр буолан турбут таҥара дьиэтин ааттаан. Таня туох эн санааҕар Таня? Сиэһинэттэххэ куорат үрдүнэн хас таҥара дьиэтэ баарын Таҥара дьиэтин ааттаан диэбиттэр дии. Биһиэхэ кырдык кэпсэтии оҥоруохпутун сөп. Собор. Баһаалыста биһиэхэ режиссербут көмөлөс эрэ. Театр хаацкытын көрдөр эрэ. Аха. Бар он Дьэрэ көрүөххэ. Баар туора ханаан кэлиэхпит. Биһи режиссердарбыт хүрдээх түргэттэр, билин хуоҕу да бар оҥорор дьоннор, олохсон көдөрүөхтэрэ. Онуоха диэри эһи толкуйдаан. Дьэрэ. Собор буолуон сөп да Таня. Ду? Дьэ, бу театрга биһиги улуу артыыстарбыт бары Дмитрий Ходулов, Устах Избеков, Кристопер Махсымов, Петр Решетников курдук дьэ киэн туттар биһиги артыыстарбыт бары дьэ бу бу көрөҕүт бу театр буолан турар бу хака театр буолан турар ото дьиҥ-дьиҥэ көрөҕүт ол куполлаах дьиэ эһи уруккута таҥара дьиэтин онно дьиэти биһиги хака театрбыт олох дьон-сэргэ бу театр олох умнубат аҕа көлүөнэ хайдахтаах курдук үчүгэй били уруккута таҥара дьиэтэ буолан акустиката наһаа үчүгэй олох киһи аҥардана баты көтө олорор туспа олох тыыннаах наһаа үчүгэй олох искусство храма этэ дииллэр. Ону бу биһиги Хаха театр баар буолан бу таҥара дьиэтэ өссө көрүллэн хараллан туран билигин өссө епархиялан реставрация бөтө үлэтэ бара турар. Вот. Сөпчөрө онон эһиэн аҕатыгар эбэтэр көмөҕөтүн туһанаҕытын туһаныахха манна. Аха. Туһаныахха Ханнык көмөнү туһанаҕытый? Биэһин биэһин диэн бар уонна тирэх көмө диэн бар. Право на ошибку диэн. Тирэх көмөнү туһаныахха. Тирэх көмөнү. Бу манна хайдара мин наһаа ыарырхаттым. Отон сүйдүк толкуйдаатахха баҕар. Преображенская церковь диэхпин эмиэ да баҕар. Ыарырхаттым. Бу тирэх көмөнү туһаныахха чэ. Тирэх көмөнү туһанаҕыт да, чэ Татьяна Власьевна. Чэ туһаныахха. Сөп. Биһиги кыттааччыларбыт баҕа санааларын биһиги утарбаппыт, онон дьэ кинилэр бастакы саамай үчүгэй көмөлөрүн туһанан эрэллэр доҕотторунан компьютербит буукка баһаалыста иһиттиҥ сөп тирэх көмөлөрүн туһаналлар эһэн аатыр ханнык дианыгытый этиҥ Хайдара Преображенская церковь диэхпин баҕарабын. Сөп, оттон Денис Новоникольскай диэхпин баҕарабын чэ. Чэ, чэ биир санаа кэлин доҕоттор. Чэ, Таанньам санаатыгар сөпсөһөбүн. Преображенскай диэтигиттэ. Сөп, чэ, Преображенскай диэни ыллыбыт уонна дьэ билигин көрөбүт сөп ту сыыһа дуу көрөөччүлэрбитигэр санатабыт билигин сыыһар да түгэннэргэ кинилэр көмөлөрүн туһанылар онон салгыы оонньуур кыахтаахтар. Сөптөөх эппиэти көрдөрүөҥ. О, собор. Марын собор диэбитин ээ. Собор диэн Оны тоҕонтон тоҕонтон баран хаалбыккын ол ханааттан. Чахайдара баран хаалбыт. Свято-Троицкий собор диэн аһаата бу буолан турар, бу Чараитин аттына сылдьыбыта, бу Каландришвили улусаҕа турар. Онон Саха сиригэр мин алҕаһабат булаппына Дьокуускай куоракка бастакы таас сиэ тутуллубут. Ото бу эһиги этэҕэтчи Преображенская церковь тему билигин аҕаттан чугдаара турар диэти Киров улусатыгар бардахына. Новоникольский диэти автовокзал диэки бардахаттан эмиэ колокол бөҕөтө дии тураллар диэти. Сөп, сөп. Хайдара Тачиэнэ таха церковтары олох Церковтары олох ол туһунан билии татым. Сөп. Чэрэ бүгүн өтө кириһиэнньэ кырдьык арбадаҕаны онуттан холобур бу христианскай итэҕэллээх дьоҥҥо эмиэ биһи православный итэҕэллээх дьоҥҥо бырааһынньыгынан диэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Уону салгыы барабыт үһүс ыйытыыга. Чэрэ кыыл-сүөл хайдахатый? А, Денис Викторович ветеринаргин дии. Отол ветеринар да боттум иһин. Арааһына ыйытык кэлин сөпөбөт да. Онуоха маннык диэн ыйытыы. Болҕойобут. Тэбиэн Тэбиэн биллигит? Тэбиэн. Билэн, Бөрбөлүүт да. Тэбиэн, жираф уонна куоска туох биирдээхтэрий? Чэрэ А. Атахтарын биирдик үктээн хаамаллар. Б. Тоноҕосторугар биир уҥуох тиийбэт. В. Түүлэрин ыйааһын этэҥ. Г. Куолайдарын оҥоһуута биир. Дьэ доҕор. Дьэ доҕор диэп. Тэбиэн. Олорбуппут сыччах диэ. Оттонну кырдыкчы. Жираф буоллаҕына оттон били уон майдах кылбытти. Атахтарын биирдии үктээн хаамаллар диэн. Атахтарын биирдик үктээн Тоноҕосторун сөп курдук эбит. Биир уҥуох тиийбэт диэн дии. Куолайдарын оҥоһуута биир. Түүлэрин ыйааһына тэҥ. Түүлэрин ыйааһына Түүлэрин ыйааһына хата тэҥ буолуой. Атахтарын биирдии үктээн хаамаллара буолда. Тус-туһунан сиргэ олордохторо дии. Тэбиэнин буоллаҕына Азияҕа олорор буолбат да. Наар үксүн Монголиянан иһин барбат да. Жирафын была Африка. Куоскан ботто ханна баҕар баар. Аан дойду үрдүнэн. Атахтарын бииргэттэн хаампаттара буолбатахтаҕына. Тута күнү дүөххэ. Туос ыйытык эбит. Тоноҕосторугар биир уҥуох тиийбэт. Айдан буолуой да. Куолайдарын оҥоһуута биир. Жирафан оттон куолай уһун булаажы. Тоҕугама тутулун этиллэр. Чэ, онон Денис Викторович уонна Татьяна Власьевна өссө кыратык толкуйдуу олоруҥ. Отто биһиги билиэн кылгас угуйукка тохтобулга барыахпыт. Онон дьэ күнү көрөөччүлэрбит тэҥҥэ күүтэн олоробут. Олох мин кинилэргэ эппэппин эһэ билэҕит, онон тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Көрүөх бэтэрээттүгэр биһиги угуйукпут бүттэ, уону дьэ салгыы оонньуубутун биһиги ыытабыт. Сөбдер онон Денис Викторович уонна Татьяна Власьевна. Сыстыбыт да бүттэ мэлийэбит. Аха. Чэ, эһиэхэ толкуйдуургутугар бириэмэ бөҕөтө бэрилиннэ, өссө хата эһиги дьолгутугар угуйукка түбэһэн хааллыбыт. Тэбиэн, жираф уонна куоска туох биирдээхтэрэ иһэ анааҕатыгар. Ини талабыт чата Эһиги талыахха чэ. Долгама туоруубут сыыһа боллаҕына. Көмө да баар дьиҥэр бат. Дьиҥэр баарым бааркынан баран манна туһаннахпытына Бүтэһик көмөҕүт баар. Ол аата кэччэгэйдээн испэт буолахпыт дии. Баҕар билин көтө аллахпыттан дьиэбитир дьабарахпыт ол көмөнү. Оо, хайаамыкка пока туһанымыкка. Онон? Ол иһин эппиэппит Аа диэбит да. Атахтарын Чөттө туох диэн сөбүлэһэбин эттин даҕаны. Атахтарын биирдик үктээн хаамаллар диирдэ. Эттэн бэйэн мининян эмиэ дии. Билин тахсама мөҕүллэн ингин. Чөчөтүгэр эһэ хоруйгут туох ким буолай доҕоттор? Үчүгдик этиҥ эрэ. Доргуччу этиҥ. Чааны талабыт да. Чаа, аа булдум. Аа диэххэ. Ааҕа туох чыһыруллан турай, ааҕан иһитинэрин. Атахтарын биирдик үктээн хаамаллар. Вот. Атахтарын биирдик үктээн хаамаллар диэн. Хеп тонон дьэ биһиги ыллыбыт. Уонна дьэ көрөбүт. Сыыһа буолла сыыһа болар хайыр хайырда. Аха. Отун атахтарын биирдик үктээн хаамаллар диэн биһи хоруйуллубут. Ол онтон кырата кэпсэтиэххэйиҥ. Ол атахтарын биирдик үктээн хаамаллар диэн хайдах? Оттон инники кэнники атахтарын туохтааһыннара биир биир буоллаачы, хамсатааһыннара. Ол ата туох син болары холобур уҥа бу илники атаҕын бырахтаҕына кэнники атаҕа хаалар. Кэннэ ол кэнниттэн барар диэн буолар да. Эбэтэр сорохтор киэнэ диагональнай буолар дии. Сорохтор киэнэ бу уҥа өттүнэн барар, уонна атаҕа була хаҥас өттө барар диэн буолар. Ол эбэтэр иноходь диэн. Оны холобур ити циркаҕа эгин аттары үөрэтэллэр дьи. Диагонально хайгы үктэнинге туспа. Араас хаамыга барта үөрэтэллэр бу. Вот вот хылгылары. Аха хеп. Онон же Эһиэнэ була атахтарын биирдик үктээн хаамаллар диэтигит. Көрүөххүн сөп сыыһа ду сөпчөрө. Сөпүнэ Таня. Сөп эбит. Эҕэрдэ, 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 молодецтар. Эппэ. Аллюры естественные и искусственные диэн буолаллар эбит. Сөп Ону балар киэнэ холо естественный буллаҕа. Таанньам бар була хин туораат. Тэҥҥэ хамсаналлар сөп. Чэрэ халгыы барабыт. Билигин эмиэ искусствоҕа төннөн кэлэбит. Аха. Онон була маннык диэн ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыта. Саха Жизеля диэн ханнык биллэр балеринаны ааттыыларый? Жизель. Жизель. Аха. Онон дьэрэ эһинигитигэр биллэр балериналар бааллар. Аксения Посельская, Евдокия Степанова, Клавдия Иванова, Наталья Христофорова. Саха Жизель диэн ханнык биллэр балеринаны ааттыылларый? Посельская таах истэн истэн эрэ билэбин. О даҕаны син аһаа буолбатах. Клавдия Иванова биир дойдулааҕым. Евдокия Степанова. Евдокия Степанова диэн. Сеп Клавдия Наталья Христофорова. Алексеевна Иванова диэн аһа Нураҕана. Нураҕана. Сөп дьэрэ. Евдокия Степанова диэн истибиккит ту? Мин маны истибэтим. Мин эмиэ Евдокия Степанова диэн да? Евдокия Степанова. Оттон Наталья Посельская и он Клавдия Иванова. Клавдия Клавдия Иванова. Христофорова диэни. Хаһан эбит дии курдуктаах Христофорова. Онон Эн ким диэххин баҕараҕын? Оттон бу А ду В ду диэхпин баҕарабын. А или В. Посельская ду Иванова ду диэхпин баҕарабын. Ксения Посельская. Оттон билэр эрэ балериналарым ити буоллаҕа дии миэнэ холобура. Эн санааҕар ким буолуон сөбүй? Хайдара Посельская диэхпин баҕарар курдукпун дии. Посельская диэххин баҕарар курдуккун дии. Мен хайдара биир дойдулаам курдук. Дии. Ол гынан баран Посельская эмиэ буолуон сөп ээ. Эптэ. Онон чэ. Клавдия Иванова ду. Клавдия Иванова буолуон сөп. Чахчы да. Хайдара Клавдия Иванова эмиэ чугас курдук. Антен төһө билэҕин Клавдия Иванова? Биир дойдулааҕым дьиҥ дьэ. Биир дойдулааҕым. Киһи быһыытынан билэр буоллаҕым дьэ. Эптэ. Аны кини балеринатын билэр. Холобур Сайылыкка соседтыы олоробут. Ыаллаһа олорбуккут да. Аны оо саха Жизели кэллиин диэбэккитте кула кэллэҕин. Жизелин дилерин стячын Оо хаан да не диэбэттэр этэ. Да. Клавдиябыт кэлбит диэн. Диэн Ол курдук ааттым. Жизель, саха Жизеля. Иккиэн да бу точно бу киттен диэн чугастар Посельская ду Иванова да. Клавдия Иванова талабыт чоҕуна. Көмөбүтүн туһанабытты. Ох, туһанамакка. Клавдия Иванова лапта. Чөттө туох тиһэнигини энче. Эн санаан истиэхэ быһырыга. Тоҕон мин ханаабын. Эн бен мин яғны мейлы. Отен минер өлбөх өлбөх олордоон. Элбэх хааны херки. Өлбөх туу хаятаан. Мин билин де кең булан сөп боллаа. Клавдия Иванова диэбит чоҕуна. Чэ, доҕоттор. Саха Жизели диэн ханнык биллэр балеринаны ааттыыллары. Ол атта кини бу Жизель диэн балеты сүрүн толорооччу. Чэ, Иванованан талыахха чоҕуна. Иванова диэтиит да? Клавдия Иванова диэн ыллыгыт. Сыыһа буоллун диэххэ. Да. Сөпчэ ыллыбыт Клавдия Иванова диэни ыллыбыт. Посельская буолара була билин. Онон же күндү режиссер хаарскатын көрдөр. Дьэ Посельская буолуохтаах билин. Таня сыыһа тибиппалар аата. Ким эбитий? Ээ, дьэ сөп эбит. Кимий? Клавдия Алексеевна. Биир дойдулааҕа. Клавдия Иванова сөп эҕэрдэ доҕоттор аха сөп дьэ Клавдия Иванова, Клавдия Алексеева сөптөөх хоруй буолла хэптэ дьэ. Дьэ көрөн үөрдүҥ. Үөрэ. Аха. Сөп. Оттон Евдокия Степанова диэн биллэн турар эмиэ улуу балерина. Дэлэҕэ киниэхэ анаан Сэмэн Данилов саха үҥкүүтэ диэн ырыа бу хоһоонун суруйбута. Евдокия Степановна тяҕа. Үрүмэччи үөрүн курдук, арыы дьэҥкир халлаан курдук диэн ити Евдокия Степановаҕа анаммыт хоһоон. Вот. Оттон Наталья Христофорова диэн балериналартан биир бастакы Ойуунускай аатынан государственный премия лауреата, биир эмиэ бастыҥ прима балерина. Вот. Аксинья Посельская диэн эмиэ оттон бары билэҕит саха балета хайдарыгар инники саҕахха турбут билин кини аатынан уонна кини кыыһын аатынан училище, колледж бар, хореографическай. Сөп, онуттан Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Клавдия Иванова. Сөп, эһи биир лаахыр эбит. Чэ, үчүгэйди биллигит да, Денис Викторович. Аныгы олох эндэппэккэ билэҕит. Ото хомуйуох иһин билиин биһэр тупутугар хуох айахлаата барбыта онуттан хаха дьоно наһаа сэмэй буолаллар. Инне гынан ол мин оннук Жизельбин диэн киирэн кэлбэт буоллаҕа дии. Вот, сөп. Уонна норуот ааттыыр оннук кинини. Сөп. Чэрэ бэһис ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ манна сөпкө холдьаатаххына үрүҥ көмүһү ылаҕыт тоҕоттор. Дьэ, билиэтэргэ уһун сындылҕаннаах айаҥҥыт боруостанар. Диэбит курдук. Өрүһү туораан кэлбиккит. Чэрэ, Ото таайар илиити аһыныыбын. Ото долгуйдар долгуйан. Биир көмөҕөт баар. Ото баар. Кытаатыҥ. О таанньам олох кыһыл көмүскэ туһан аараны үнтү баттаама олорор. Сэртэрэ. Шри-Ланка истибиккит? Истэн. Истэн дьэ. Дьэрэ урукку аата. Ой да. Дьэрэ. Онон Онон манан да. Олох да манна сылдьама олохтон таман. Оттон аны онно тиийдигит. Көтөн тиийдигит. Нуораҕаныттан дьабыылтан аны Шри-Ланкаҕа тиийдигит. Онно бардым. Дьэрэ Сиам, Цейлон, Дайвиет, Чосон. Чосон диэн Корея быһылаах урукку аата. Цейлон диэн эми туох Хайдара бу не то аду выду быһылаа бу. Дайвиетту Сиамду. Дьэ Таня туох диибитий? Цейлон диэн хайдара чугас курдук дьаныына. Цейлон диэн. Чосон диэн. Чосон точно буолбатах. Сиам диэн тохто. Көрүөххэ Сиам диэн эмиэ ханна эрэ истибитим. Дайвиет, Дайвиет диэн хаһан да истибэтэхпин дии Дайвиет, Дайвиет диэн. Ити Цейлон диэн Дайвиет диэн эмиэ хаһан да истибэтэхим. Сиам диэн ити атын быһылаах. Чосон диэн бу Корея быһылаах этэ. Историческай дихиини көрдөххө онно курдук атаҕайдара Чосон. Цейлон диэн этин сөп сөп булан сөбөбүт. Цейлон. Мин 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 ханаам Цейлонга ытар чоҕурбут. Дайвиет. Мин Дайвиет диэни хаһан да истибэтэх. Ох. Сиам диэни истибитим. Чэ сөпсөһөбүн оччоҕуна эйиин кытта. Чосуоҥҥа Чосон бу Корея бу бу чахчы ол Шри-Ланка буолбатах. Итини точно биллим диэххэ. Дайвиет диэн истибэтэҕим. Сиам диэни чаханнар истэн ылбытым. Ол гынан барантан Шри-Ланка буолбатаҕа буолуо. Сиам диэн хайдар арый чата оҕус. Цейлон да буолуон сөбүт. Өччөйөн этиигэр сөпсөһөбүн. Чэ, бүтэһик түмүккүт, түмүктээх хоруйгут? Б. Цейлон диэн. Цейлон. Сөп. Чэ, Цейлон диэни ылыаххайыҥ. Чэ, Таня, лох диэн да. Наһаа ыксаан эрэҕэ пыһылаах. Чэ, Чосон диэн Корея диэтигит. Чэ, сөбүлэһэбит онно. Оттон Шри-Ланка диэн Цейлон диигит. Онно сөбүлэһэбит туһуохту. Сөбүлэстибит чэкки. Эһиги сөбүлэстигит. Хэп биһи ыллыбыт. Ол гынан баран биһи эһиги хоруйгун сөбүлэһимээри олоробут. Баһаалыстах компьютербит сөптөөх хоруй көрдөрөрө. Шри-Ланка урукку аата. Сиам диэн диэн буоларду. Манна улан тиһэхсэ. Куттаан алабытта ол быһыгар. Ото Сиам диэн Таиланд Таиланд, Дайвиет диэн Вьетнам. Вьетнам ди. Чосон диэн Кореяҕа. Цейлон диэн де Шри-Ланка. Аны драма. Үчүгэй ыйытыылар да? Киһи ону маны билбэтээн билэр. Вьет диэн ол Вьетнамҥа баарын дьэ биллим. Чосон диэни билэн хаһана драма көрбүтүм ээ. Аа, онно Ол онно Чосон диэн. Чосон дииллэр. Корея диэбэттэр эбит. Историческай маннык туох. Сөп. Эҕэрдэлиибин, онон дьэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт доҕоттор. Наһаа үчүгэй. Баран иһэ. Олох кытаатыҥ, мунаттан билигин өссө биир көмөҕүт баар, онуттан кыһыл көмүс мэтээлгэ киирсэн көрөбүт, отто күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ кылгас тохтобул. Ол кэннэ дьэ салгыахпыт. Өтө биир көмөбү хаалла батты биэһэн Биир Күндү көрөөччүлэрбит оттон угуйук бириэмэтигэр түргэ оҕостук кухняҕа сүүрэн тиийэн үүттээх чэкитин куттан эмиэ кэлэн олорор булуохтаах аттин олох бүтэйдии эрэйэбин олох маннык экран өҥү онуттан биһиги өркөн өй оонньуубут билигин дьэ олох кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэн эрэбит уустук ыйытыыларга онуоха диэри өссө эмиэ биһиги бу айар национальнай кинигэ туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук дьэ тоҕус сыллар биир биллэр ырыаһыта, ырыа айааччыта Ирина Елизарова туһунан наһаа үчүгэй ураты диэн кинигэ күн сирин көрдө. Онутун билигин бу күннэргэ саха телевидениетигэр Эн эрэ диэн сериалы көрө сылдьар буолуохтааххыт. Дьэ ол сериал саундтрегэ барыта бу этэргэ дылы Ирина Елизарова ырыаларынан истэҕит да, билэҕит дьэ, билэр мелодияҕытын истэҕит. Онон дьэ бу наһаа талааннаах, ураты суоллаах-иистээх айар киһи олорон ааспыта, хомойуох иһин эрдэ барбыта. Онуттан кини бу дьэ айар үлэтин, олоҕун туһунан, кини туһунан доҕотторун ахтыыларын дьэ бу кинигэҕэ эһэ хайаан даҕаны ааҕыаххыт сөп. Онон дьэ бу Ирина Елизарова туһунан ураты диэн кинигэни эһиги айар кинигэ кыһатын маҕаһыыныттан атыылаһыаххытын сөп. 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 Дьэ, оттон биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас дьоно эһэргэтэ кэлэн олороллор. Ол курдук Татьяна Власьевна Неустроева уонна Денис Викторович Оконешников. Денис Викторовичтын манна анкетаҕа норуот эмчитэ диэн суруллаһыттар. Кыратык кэпсээ эрэ. Тугу дьоҥҥо ханнык ыарыыларын эмтиигиний? Дьарыктаммытын ыраатта дуу эбэтэр эмиэ киэҥ эйгэҕэ кэпсээбэккин билиһиннэрбэккин Ити норуот эмчитэ диэн арыычча сыыһа суруллубут. Просто эмчит диэн. Норуот эмчитэ пока буола иликпин. Саҕалаабытым наһаа ыраата илик. Аҕыйах сыл буолла. Уоннаттан Отон биир практика баар буолла. Бар. Бар. Үгүс элбэх киһи кэлэн барар. Ити туһунан кэпсэнэрбин сөбүлээбэппин. Оттон наадыйар буоллахтарына сибээскэ таххан оттон кэпсэтэн болдьоһон көрдөрүнэллэр. Сөп. Онно курдук. Халгы тугу харабын. Чэ, өйдөстүбүт. Онуттан дьэ салгыы кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Били ыйыппатаам эбитэ буолар диэҕи дути тохторо. Оннук курдук. Дьэрэ Нунций диэн кимий? Нунций диэн. Нунций диэн кимий? Олох Папа Римскэй бэрэстэбиитэлэ. Былыргыта суут үлэһитэ. Раствордары оҥорор фармацевт. Бэшээттэри харайааччы. Раствордары оҥорор фармацевт Татьяна. Таня. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ ду. Былыргыта суут үлэһитэ ду. Бэрэстэбиитэлэ Нунций. диэх бин эмиэ да баҕарар курдукпун. Фармацевт диэн Эбэтэр былыргыта суут үлэһитэ диэх. Чахчы ди. Ду? Бэчээттэрэ Арай харайааччы бэчээттэрэ харайааччы буол. буолуон сөп. Раствордор оҕорор фармация. Папа Римскэй бэрэстэбиитэлэ буолуон эмиэ сөп курдук. А эбэтэр В. Кэмин санаабар итирдик. Тэ быһырыга иин итэҕэйэбин. Эбэтэр көмөлөөххүт эмиэ. Бүтэһик Көмөлөөхпүт. Кыһыл көмөҕүт көмүскэ кэллибит син сордоон муннаан да буоллар син ыттан кэллэхпит. Пока кыһыл көмүспүтүн пока тоһомунуохха хэп. Чэ Папа Римскэй бэрэстэбиитэлэ диэххэ Ох, Сөбүлэспэккин дэннэ Сөбүлэһэн. Раствордор оҥорор фармацевт диэхпин баҕарабын. Чахчы да. Хайдахту. Онну диэххин баҕараҕын. Папа Римскэй бэрэстэбиитэлэ. Папа Римскэйгэ чугас курдук дии. Хайдар эчэ онну курдук. Сэрэй, сэрэй. Эмиэ даҕаны. Онну курдук дии хайдар Папа Римскэйгэ. Чугас. Чэ, оччотугар. Дьоммут билин түһэр эммэҕин эрдэхтэрэ дии да. Эбэтэр көмөҕүтүн туһанаҕыт дуу, эбэтэр хоруйдуугут дуу. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ. Мин дьонум бары телевизорга астан олордохторо. Хайдара истэн маннык хайдара маннык Чэ, Папа Римский бэрэстэбиитэлэ диэххэ чэ. Син үрүҥ көмүстээхпит, онон чэһин чэ мин эппиэппэр сөбүлэс. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ диэххэ. Оннук буолуон сөп аат. Оттон көмөҕүтүн чаа харыстыыгыт. Пока харыстыыбыт. О, Таня баттыыр да баттыыр. Отары билин сыыһа буолан хааллаҕына Оттон хайда гыныахпытый? Илин эҥэрдии хайыһабыт бара турар була. Оттон күрэхтэһии аата күрэхтэһии. Оонньуу аата оонньуу. Оонньуу аата оонньуу буоллаа дии. Сөп, онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ диэххэ. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ нунций диэн үһү. Маатым бастакы бу хайдара буолаллар. Ыллыбыт, ыллыбыт. Мин эһиэхэ көмөнү туһанын диэн этэ сатаатым. Истибэтигит. Сиэтэ, сиэтэ баба. Иньяка. Унций диэн тыл истээччигит туһуохту. Унций диэн истээччигит. Туохха истээччигитий? Туохха истээччибитий? Аптекаҕа чэйгэ чэйгэ баар буолар. Ото мана туох сиэний манна? Нунций. Нунций. Нунций диэн. Вот раствор ол ата унций диэн ол ата тугар эми аптекаҕа тугар оҥорор киһи буоллаҕа да. Ото раствордары оҥорор фармацевт нунций тоҕо булуоһуоҕай? Эһи була Папа Римский бэрэстэбиитэлэ диигит. Папа Римский бэрэстэбиитэлэ буолуу дианым хайда эрэ. Раствордары оҥорор Оттон туктарын консул ингин буолуохтарын сөп буолла. Темиде сөпкө таҕаны. Ну, мен дьэп кетебин. Чэп чонон көрүөххайын сөптөөх хоруйу Нунций диэн кинилэр ханааларыгар Папа Римский бэрэстэбиитэлэ сөп ту сыыһа баһааса компьютербит көрдөр. Сөп Сөп эбит. Сөп эбит диэн. Сөп. Букуян дьыл. Да. Ота үлэм оннук буоллаҕа диэххэ. Сөп да. Чэ үчүгэй үчүгэй. Кытаатын бүтэһик көмөҕө өссө да баар биэһин биэһин диэн доҕотто дьэрэ. Баар туттуохпу билин. Түөрт ыйытыы хаалла баара хуа кыйыттан. Хеп баар эһи кыйын кэбиһэҥит бу дьол буолуоҕа дьэ. Хеп да. Чэ болҕойобут. Аны иккис ыйытыыбыт маннык кыһыл көмүс мэтээлгэ. Талбаҕай. Пифагору билэҕит. Пифагору истэн билэбит. Да, тугу истибиккитий Пифагор туһунан? Элбэх буоллаа. Холобур. Оскуолаҕа сордоммут муннаммыт аҕай Пифагора диэн. Ага, дьон тугу бите ханыыбыт. Теория Пифагора, хепта. Пифагор куруускатын уратыта туохханый? Пифагор курууската диэн баар эбит. Курууската диэ. Курууска сөп да. Ол курууска уратыта туохханый? Эһиэхэ варианнар сылаас температураны тутар, өр тутар, соютан кэбиспэт. Иккиһинэн уу бактериятын ыраастыыр. Ол курууска кутунда уу бэйэтэ ырааһыран хаалар. Сөп. Үсүһүнэн муора уутун тууһун суох оҥорор. Холобур, Европа диэки, Греция диэки туус муора баар оннук буолла. Ол уута тоҕо эрэ ол куруускаҕа суураллан хаалар эбит. Уонна чэ бүтэһик хоруй элбэҕи куттахха барыта тохтон хаалар. Оттон элбэҕи куттахха тохторо чуолкай буолла дии. Куруускаттан барытын тохтор буолла. Хайда ону куруускаттан эн куруускаҕа куттаххына таһынан тохтор буолбата. Барыта диэн бу. А барыта диэн. Барыта диэн нахчы бу үчүгэй болҕон көрүҥ Барыта тохтор диэн. Барыта тохтор. Ол ата тэһэҕэс буолла. Так. Уу бактериятын ыраас. Уу бактериятын ыраас. Муора уутун тууһун суох оҥорор. Туора буолан ааспыт курдук чидаманы хайда эрэ. Бу да чахчы Онно буллаҕына бактерияны ыраастыыр диэн диигин да. Бактериятын ыраастыыр диэн хайда эрэ эмиэ да чугас курдук. Ол быһыгар муора уутун тууһун суох оҥорор диэн. Сылаас температураны өр тутар иҥин диэн буолбатах буоллаа дии. Буоллаа дии. В эбэтэр Б буолуон сөбүттэ чоҕуна. Б или В. Бу бактериятын ыраастыыр. Хайа дьоллоох айбыт ыйытыылар иҥин. Абытайдаах ыйытыылар дьэкэдьи батта. Уу муора уутун тууһун суох оҥорор. Миэстэтинэн тастаары гынна дии. Диэбит курдук. Муора уутун тууһун суох оҥорор. Уу бактериятын ыраастыыр. Көмөбүтүн туһаныахха да чэ да. Биэһин де биэһин диэҥи туһаныахха ээ. Аа. Тоҕо? Ду бүтэһик вопрос кола иһиэниллэбит да. Муора уутун тууһун суох оҥорор. Уутун тууһун суох оҥорор. Уу бактериятын ыраастыыр диэн Онну дуо? онну истибитин да. Чэ туһаныахха биэһин да биэһини. Бу хайдара туох оҕус вопрос Уу бактериятын ыраастыыр диэн хайдара чугас паайа курдук тимиэҕэ. Чахчы диэ. Чэ чэ иэхэр энэбин. Аанньама ааспыкка даҕаны иһин хайаабытын сөп этин. Дьэ иэхэр эллээхпин эптэ. Чутал иҥ киһи буоллаан дьиттэр. Уу бактериятын ыраастыыр. Бу муора уутун тууһун суох оҥорор буолуон эмиэ Буолуон сөп. эмиэ сөп эптэ. Уу бактериятын ыраастыыр эмиэ буолуон сөп. Буолуон Чэ сөп. тиккиттэн биирдэрэ хайаан даҕаны буолар буо. Чэ уу бактериятын ыраастыыр диэххэ чоҕуна. Чэ суох була суох ба. Өбүлэс чэ. Сэрэ. Эти мин сөбүлэһэбин бу эн этиэҕин буолла. Оччо буруйдаан буолаан иҥ. Буруйдааҕы булабын диэн. Так. Уутун туһун суох. Бу мааталыахха быны. Бу уу бактериятын ыраастыыр буолуон сөп буолуон сөп хайдах эрэ. Кини улаана Ото үрүҥ көмүс бу үрүҥ үрүҥ көмүс куруска буоллаҕына уу бактериятын ыраастыыр буоллаҕа дии. Чэ мана талыахха быны. Уу бактериятын ыраастыыр диэтибит чэ. Тыл барда бас барда нанча. Чэ, оччотугар эһи бүтэһиктээх хоруйгут Уу бактериятын Уу бактериятын ыраастыыр. уу бактериятын ыраастыыр диэн. Чэ, эһиги эттигит, биһиги иһиттибит, көрөөччүлэрбит көрдүлэр. Онон дьэ ыллыбыт сөптөөх хоруйу. Сөп буолла. Вот дьэ онон Пифагор куруускатын уратыта туохханый диэн барыта да сөп түбэһэр курдук. Онуоха Денис Викторович уонна Татьяна Власьевна уу бактериятын ыраастыыр диэтилэр. Сөп дуу, сыыһа дуу? Болҕомтобут экраҥҥа. Дьэрэ, баһаалыста компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Элбэҕи куттахха барыта тохтор. Сөп тонуттан дьэ ол туһунан билигин кыракый угуйку тохтубут кэннэ хайаан да биһи көрдөрүөхпүт, быһаарыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолун доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ ити курдук бүгүҥҥү күннээх угуйуктарбыт бүттүлэр. Уонна мантан салгыы өркөн өй биэриини олох дьэ тиһэҕэр диэри көрүҥ. Оттон угуйукка барыахпыт эрэннинэ биһиги бастакы кыттыылаахтарбыт Татьяна Власьевна Неустроева уонна Денис Викторович Оконешников дьэ Пифагор куруускатын уратыта туохханый диэҥҥэ сыыһа хоруйдаан кэбиһэннэр, оттон бэт кыранан хоттордулар. Ол курдук, оттон кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэн бараҥҥыт буоллаҕа дии. Эһиги буолла уу бактериятын ыраастыыр диэн эмиэ хэп буолла. Биһиэхэ оннук курдук эмиэ үрүҥ көмүс холобур чааскыла кутан ионнаталлар хайыыллар эҥин диэн. Оттон сөптөөх хоруйа буола элбэҕи куттахха барыта тохтон хаалар эбит. Ону биһи баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ, баһаалыста сайына биһиэхэ дьэ Пифагор куруускатын аҕал эрэ бу эһэн нигитигэр дьэ бу мин 2011 сыллаахха Греция быраһдьаммын атыылаһан аҕалбыт. Тэп бэйэбэр вот сувенир курдук наһаа үчүгэй былыргы ойуулардаах көрүҥ эрэ олох ойууларын ин ылдыҥ эрэ чугастан бу көрүҥ бу тоо ба дьэ бу дьэ бу манна баһаалыста кырдьыылаах бу манан ол онуохайга диэри куталлар винону. Чэ бу аньоку диэн аха вино эбит кутара сайына баһаалыста кутаҕан ити туохха диэри кутаҕан бэлиэтигэр дылы аха бэлиэтигэр диэри хөп болу бу аһара кутан кэбистиҥ эрдээх элбээх кутан кэбиспит бу барыта бу бу барыта тохтон хаалла бу иһигэр туох да уох болан хаалла сөп сөп эбит көрдүгүт дьикти туох эбит көрүҥ эрэ күндү көрөөччүлэрбит Манна. Сээпчэрэ бу маннык өссө биде кутара сайына. Маннык херенеңин кут. Аха кутаган кут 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 же туха ере. Э бу барты үчүгэй че бу маннык була нормалаан куттаха туохта буолбат. Онтон же ахара дьонну бырааһынньыктаан кибиһэн бараннар алгас элбээ кутан кибиһэллэр кутере баһаалыста. Ахара куттахтана туохтара да турбакка Кут кутан кутан же ондуктара була бу барыта бу маннык. Аха инне гынан бу дьон бу аһыы утахтара барыта тохтон хаалан халгыы дьэ үлэлии бараллар итирэн хаалбаттар эбит диэн Пифагор оннук гынан айбыт. Онон эпиэкитин кытта сөбүлэстигит? Сөбүлэстигит үчүгэй ити. Үчүгэй ити. Бо, чэ доҕоттор, наһаа дьэ баһыгыба сайына хэп. Дьэ. Чэйи курдук, чонон бахал себеттах кэлин мин эһиэхэ дьэ үрүҥ көмүс ола барыахытым баҕарбакка быһылаах. Чэрэ Татьяна Власьевна Неустроева дьэ тохтурдэргэ итиистин эҕэрдэ. Я уонна Денис Викторович Оконешников дьэ нураҕаналарга олох эҕэрдэ хэптэ. Вот. Уонна эһиэхэ дьэ бүгүн кэпсээбит сырдаппыт наһаа үчүгэй дьэ бу саха эстрадатын тоҕус сылларын чаҕылхай сулуһа Ирина Елизарова туһунан кинигэни эһиэхэ бэлэх уунабыт. Эппэ. Спасибо. Дьэ махтал. Вот сеп, тачы кытаатын, наһаа үчүгэй дьонно кэлэн бардыгыт, олох ырдык, аха эһигиттэн кэлэр, аха сыдьаайар, онуттан бу хаха култууратын тарҕата сылдьаргытыттан биһи наһаа үөрдүбүт. Онуттан өссө даҕаны көрсүһүөхпүт туох эмит түгэҥҥэ диэммит олох үөрэбит. Хэптэ. Өссө кэлиэхпит. Өссө кэлээрик. Онон эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Атаарабыт наһаа үчүгэй. Дьэ күн курдук күндү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ диэри. Мэҥэлэр үрдээх үчүгэй кытыннылар, үрүҥ көмүс мэтээли ылан бардылар. Онон дьэ биһиги кэлэр кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Пожалуйста. Киириҥ, баһаалыста, кимнээх биһиэхэ уочаракка туралларый? О, убайдар, дорооболорун дьэ, баһаалыста, бырааһынньыктаас бырааһынньыктарына киирин олоруҥ. Вот, дьэ, иннэ үчүгэй баайдык. Биһиэхэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор пенсионер атастар, доҕоттор кэллилэр диэн буолла. Вот. Иван Николаевич ханна баарый? Эн Иван Николаевич Адамов. Эп, эрэ хаха тылын учуутала. Эй. Иван Николаевич. Ото үөрэҕин эрэ бүтэрбитим. Ага. Ону учууталлаабата. Эй, оннук эмиэ буолар эбит дии. Очоҕуна тугу үлэлээбиккиний? Ханнык эйгэҕэ? Холкуоска холкуоска үлэлээбитим, кадровайдаабытым, булчут уонна кулуупка да дириэктэрдээбитим. Отон бачча үчүгэй бу учуутал идэтин ылан баран тоҕо учууталлаабатаххыный? Оҕолор ыарахаттар. Сөп. Чэрэ, аны иккис кыттааччыбыт Егор Иванович Петров. Аха, хэп да. Эмиэ пенсия олорор. Уонна дьэ Егор Иванович тутааччынан үлэлии сылдьыбыт. Да, Егор Иванович. Сөп дьэ көрдүгүт бу иннинээҕи оонньууну. Инне көрүөгэ телевизорга көстөрө ол ыйытыылар интириэһинэйдэр. Интириэһинэйдэр. Ким эһиэхэ дьэ кыттыахха диэн этии киллэрдэй? Бу Егор Иванович. Егор кэллэ. Мен мен осена деревня олорор этим. Ага. Быйыл отта кусты киирэн баран манна үлэ булан үлэлии сылдьабын охранникты. Ага. Ага, Хастым этэ дүнтү да канайдан оттон Ол иннигин ылла. Иннибин ылла тобу дегинен поддержка эрэ олоробун. Поддержка аларым. Э хуохин биже иккиэн тэҥҥэ куолаан таайаргы пулу диэн бар. Оттон дьэ хаха дьоно кимтэн киинэ ханта хааннаах диэн билсиһээччилэр. Онуттан кыраты билиһиннэриҥ эрэ Иван Николаевич хайа дойдуттан төрүттээххиний? Мин олох төрүт дойдум диэн Чурапчы Чакыра. Ону хэтта саапар Амма хатаайыгар көһөн кэлбиппит. Онтон ыла Аммабын, ол хатаайга олоробун. Дьэ, ха. 11 11 бииргэ төрөөбүттэрбит. Түөрт кыс сэттэ уол этэ, сэттэ уол бары билигин ол биир дэриэбинэ хатаайга баарбыт. Ай, чүйтнэ. О, дьоло бииргэ төрөөбүт элбэх эбиккит, э? Киһи үөрэр, истэн үөрэр. Сөп, Егор Иванович? Мен Амма районун Алтан нэһилиэгиттэн сылдьабын. Онно төрөөбүт. Сөп, дьэ. Валерий Ноев төрөөбүт дойдутуттан диэн буолар дии. Сөп, дьэ, үчүгэй. Онон дьэ Амма дьонун диэн буолар. Биһи бэһис кылаастан бииргэ үөрэммиппит. Алтан оскуолатыгар иккиэн бииргэ үөрэнэн 75 сыллаахха оскуоланы бүтэрэ буолан. Куһаҕан сэриллэр сэбиэскэй үөрэҕи бүтэрбит дьоммут. Дьэ, үчүгэй дьону этэллэр дьотто сэбиэскэй кэминээҕи оскуола олох олус үчүгэй оскуола диэн этэллэр. Онуттан билигин ол оскуола баҕар үөрэх туһалыаҕа диэххэ. Онон дьэ оонньуубут саҕалыахпыт эрэ иннинэ кырды билиһиннэрэбин. Оонньуубут уопсайа 15 ыйытыы баар. Хэп биэһэ чэпчэки, онтон биэһэ орто, онтон дьэ аһара бардаххытына ыарахан уустук ыйытыылар эмиэ биэс хаалар. Ол ахсын дьэ мэтээллэр бэриллэллэр. Онуттан икки көмө баар. Олох көмөҕүтүн хаамна олох туох оҥостоҕут? Куоһур. Аха. Онуттан ыарырҕатаары гынаххытына дьэ көмөҕүтүн туһанаҕыт. Ол көмөҕүт диэн тугуй диye бастакытынан тирэх көмө диэн. Ол аата нууччалыы таха право на ошибку диэн. Ону туһаннаххытына сыыһа да түгэҥҥитигэр салгыы оонньуур кыахтааххыт. Сөп. Онуттан иккис көмөҕүт буоллаҕына биэһэн биэһэн диэн. Икки сыыһа хоруй туоруур. Икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕыт. Ди, чэ инник курдук хабааннаах биэриилэри эһиги киин телевидениеҕа эмиэ көрөр буолуохтааххыт, онон билэн олороҕут. Сөпчө билэмҥит? Оонньуубуту хаҕалыыбыт? Хаҕалыыбыт, кэлэн хаҕалыыбыт. Сөп дьонон хаҕалыаххайын боруонса мэтээл бастакы ыйытыыта. Чэрэ саҕынньах диэн нууччалыыта туох диэн буоларый? Пальто, манто, шуба, куртка. Дьэ билигин олох таһырдьа тымныы да тымныы, тохсунньу томороон тымныыта, тостор тымныыга дьэ саҕынньах кэтэллэр. Онтуктара туох диэний? Саҕынньах диэн тугу этэллэрий? Саҕынньах диэн дьиҥинэн даха диэн буолуохтаах. Булун сөп. Ото ба бу ба ба онтукен дыха диэни манна Ото бу баартан мин бу шуба диэҥэ тохту. Шуба диэҥэ тохту. Манто диэн та манна хаба уруну буолла диэ. Пальто диэн була чараас күһүҥҥү. Онтон бу курка диэн курка буолла кылгас. Саҕанньах диэн шуба буолла. Сөп. Онон шуба диэҥэ тохту этибит да. Алло Иван Николаевич киһини мөҕөн барыах курдук. Онон шуба диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп тус ыйа ду. Дера. О, эҕэрдэ, молодецта үчүгэй хаҕалаатыгыт. Шуба. Бу чубаты быһаардын дьөттө кырдьык манту диэн кырдьык мээнэ хабын хаба бараҕаҕын пальто диэн холобур арааһынай демисезоннай игин булун хөп буллаҕа дьи чараас соҕус буолун сөп. Сөп. Дьэрэ икки сыйтыга киирэбит ыаҕыйаны, тууйаһы, чороону ханнык мастан оҥороллоруй? Тиит, харыйа, бэс, хатыҥ. Туманна хатыҥ буолар. Хатыҥ тууһа хатыҥ бэйэтэ. Сөп, Егор Иванович сөбүлэһэр дуу? Сөбүлэһэм. Көмө туһаммаккыт. Билиҥҥэтэ туһан да хотуна тыал устун бара буолла. Тыал устун бара буоллахпыт диye. Сөптөнөн хатыҥ диэни ылыаххайыҥ уонна көрүөххэйиҥ. Тыал устун бара бут тиийэбит. Диэн аһааччы хатыҥ. Сөп. Бронза мэтээл үһүс ыйытыыта. Өс хоһоону салҕаан. Саха өһүн хоһоону. Септері ыарахан буолааччы да эһиэхэ өс хоһоон санааҕытыгар? Арааһынай был. Арааһынай да. Дьэ кырдьык оннук ээ. Хаха өһүн хоһоону наһаа муударай буолар. Эп онон дьэрэ маннык диэн өс хоһоон баар эбит. Балык ыамнаах киһи илимнээх, оҕолоох, күннээх, байдаах. Аны били манна бу эти оонньууну мен көрө өс хоһоонун мин дигинен Егону бүтэрэ бэрт пекарскай тылдьытыгар ити өс хоһооннору таабырыннарга уос номохторугар дипломуна көмүскээбитим. Николай Демьянович Дьоскосайга. Тиэ. Онно мен өттө өс хоһоонум билер билер кудаһынан этим буолан баран манна билиин өс хоһооннорун те аныгылыы олох атыны тахайаллар ороо. Инньэ гынан манна хэрэхтээх пай буолан бар оттон балык ыамнаах киһи күннээх диэн барыахтаах. Сеп онон балык ыамнаах киһи күннээх. Оттон балык ыамнаах хэп ото киһи илимнээх булун сөп була. Отто илимнээх булун хөп бул балыкчы киһи. Оттон балыкка ыама диэн тугуй холобур оҕото очо киһи оҕолоох булун эмиэ. Булун булун хөп диэ. Байдах диэххэ эмиэ хөп. Ол гынан баттан ол ол кини туохха пегасты кинер тун балык ыамнаах киһи күннээх диэн. Егор Иванович сөбүлэһэҕит? Сөбүлэһэм бу. Сөбүлэһэҕит. Сөп дьонон Иван Николаевич олох иннин биэрбэтэ, балык ыамнаах киһи күннээх диэтэ. Олох Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытыгар көрбүтүм диэтэ, уонна оттон олох кини дипломнайын суруйбут темата эбит. Сөп, онон дьэ көрөбүт сөп тус сыыһа дуо? Өс хоһоону салҕааҥ балыгыамнаах киһи күннээх саамай сэргэ үчүгэй. Молодецтар. Кырдьык, хэпке даҕаны кэм уларыйан баар уларыйбыт да буолар эмиэ Улардан кэпсип булуохтарын эмиэ хөп дие. Сөп дьэри. Боруонса мэтээл төрдүс ыйытыыта. 2023 сыл Илиҥҥи дойду халандаарынан туох сыла этэй? Эһин ыытыар баабыр, куобах, оҕус, моҕой. Быйыл дракон сыла. Быйыл луо диэн ааттыып сахалыы. Сөп. Оттон дьэрэ 2023 сыллаахха туох сыла этэй? Баабыр, куобах, оҕус, моҕой. Баабыр бу. Туох сыла этэй? Баабыр тигр ыла бол. Ону Иван Николаевич Тобу Сөбүлэһэбин ити. Былырын былырын баабыр хыл этэ да. Баабыр. Бу билин была туох дракон сыла онтон боллаан ааспыкка боллаан туох. Дьигинэ туох ылла. Кролик ыллыбата. Ааспыкка ааспыты. Куобах болута. Куобах ылла. Арба. А? Куобах кролик сыла. Ото баабыр диэбитин. Ото хас сысты Да? Куобах ылла, так календарбын өйдөөтүм, яха календар бар. Янан турбута ылы быһа. Ону куобах бар edi. Куобах бар. Сеп. Иван Николаевич, сойду. Сеп, онон же мин ыксаатым эди оттор. Чече көрүө хайын 2023 сыл илиңни дойду хандарынан туох сылы эттей. Куобах диэтилер. Көннөрдүлэр олох түргө оҥостук. Же, сеп, молодецтар. Кыдьык бутуурдаах ээ, кыдьык. Киһи бу Бэйэн да хоруйан буккуйам. Чэ билин бэһэ сыйты. Манна сөпкө хордуятахына бронза металли олан үөрэн-көтөн дьиэтиэ тиийэр. Дьэ дьиэ кэргэҥҥит дьэ оҕолоргут сиэннэргит үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ бронза металлаах тиийдэххитинэ сөптөрө. Сардаана сибэкки ханнык өрүс кытылын таптаан үүнэрий? Өлүөнэ, Өлүөхүмэ, Амма, Алдан. Бүтүн ырыа баар. Ханнык өрүс кытылын таптаан үүнэрий Сардаана сибэкки? Дегинен Сардаана хирай бартыр үүнэр. Бу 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 бу. Но Чурапчыга кытта үүнэр. Эти үрэх баһыгар эбит. Хонууну хонуунан кытаччы үүнэн турар буолан баран ырыа хоһооҥҥо хоһуллубутунан наар Амма буллаа дии. Бу Били Амма. Били бу Эллэй ырыата бар батта били билэҕин кыыс курдук кэрэҕин Аа дьэ ол ким доосо тыллара. Доосо тылларыгар ол ол онно оттон мин аммам кытылын таптаан дүйүнэн диэн бар бат. Вот сөп кеттиң. Онон онон ити ол онон барбыт буолуохтаах. Аха оччутугар эһи бүтэһиктээх хоруйгут Амма. Амма. Амма диэни ылаҕыт. Сөпчэ Амма диэтилэр көрүөххэ сөп сыһабы. Самый сөп. Иван Николаевич, Егор Иванович молодецтар сөпкө баран эрэҕит. Онон Амма чахчы Иван Федосеев доосо тылларыгар Денис Данилов мелодиятыгар Сардаана диэн наһаа да үчүгэй ырыа. Онон дьэ онно ылланарынан Амма өрүс кытылын таптаан да үүнэр эбиккин диэн тыллардаах. Сөп. Онон эҕэрдэлиибит уолаттар эһиги бронза металл ыллыгыт. Наһаа үчүгэй. Хайыгыты халгы оонньугут ту эбэтэр тупсараҕыт ту металлгитин эбэтэр бронза да буолар дуо? Это это дигинен дигинен меха бронза да эбет. Уонна то манна НБК что керек калар булан деп. Оны боллан аттан Дальше барар аппетит переходит во время еды диэн. Во время еды диэн буолар дие. Сеп онон же халгы же үрүн көмүс металлге кииребит оҕотор. Дэ үчүгэй дьэ кыттааччылардаахпыт, биһи да ыытыахпытын олох баҕарбаппыт, үчүгэйдик кыттыҥ, ситиһиилэри баҕарабыт, инийэн туран биһиги үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта дьэ арый орто ыйытыылар эттэ. Били туох ыаҕыйаны, тууйаһы, чороону ханнык мастан иин диэн буолбатах, али да ыарыыр сөп да. Чэпчэрэ Хара кыталык романы ким суруйбутай? Оксей, маны арааһата оттон Иван Николаевич Детая сыһара буолуо. Аммаччыгыя Суоруну Моллоон, Николай Якутскай, Иван Гоголев. Не, маны олохтуохтан мөккүөрө бу Иван Гоголев кында суруйбут. Ола букуйбаккыт да тугуда. Ота аспыкка куролугу букуйбуккут. Ол алкас. Ол алкас. Онда бар уопсайынан Оонньууну накааллар оо бу дьонно дэттэрээрэҥин ти көрөлөр ашыры тохтары бу тити үөнүгү Сеп, че онон бу түгэҥҥэ эһиги олох эппиэкити эрэллээххит. Хара кытылык романы ким суруйбутай? Иван Гоголев. Иван Гоголев. Кындыл. Сеп, онон ыллыбыт Иван Михайлович Гоголев Кындыл диэтилэр. Сөп туу сыыһа ду Хара кыталык романы ким суруйбутай? Наһаа үчүгэй эҕэрдэ эҕэрдэ олох илиигин бу инник гынаҕа сөп үчүгэй сөп оттон биһиги эдэр көрөөччүлэрбитигэр Иван Гоголев хайдах сэбэрэлээҕин дьүһүннээҕин көрдөрүөххэйин баҕар ыччат өттө билбэтэ буолуу маннык наһаа талааннаах сүрдээх үчүгэй сырдык хааннаах уонуттан хуруйааччы быһыытынан талааннаах. Саха народнай поэта, хуриаччыта олорон ааспыта. Эпчэрэ, инигин тураммыт үрүҥ көмүс мэтээл икки сыйытыытыгар. Ото дьиҥэр бу манна холобур атын идэлээх киһигин кэлбит буолар буккуллуон сөп этэ. Онуттан Иван Николаевич Адамов олох... Оттон ол атын идэлээх мен ити гандылы хөбүлээн аҕабын. Уонна хаама хөбүлүрүм диэн ити кэнники хоруйбут романа иэйэхсити килэтии диэни мин олох хал буолуохпат да ааҕабын. Дьэ. Хос-хос ааҕабын. Бо-бо-бо. Санан наһаа үчүгэй доҕоруллубут. Дьэ, итинник дии. Чэ, онон күндү көрөөччүлэрбит ити иэйэхсити кэлитимэн диэн кинигэни эмиэ ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Биһиги түгэнинэн туһанаммыт. Сөп. Чэрэ, иккис ыйытыы. История. История. Кытаатыҥ чэ доҕоттор. Историяны Аҕа дойду улуу сэриитин туһунан ыйытыы. Аҕа дойду улуу сэриитэ 1941 1945 сыллардааҕы сэриини этэбит биһиги. Тоҕо диэтэр Аҕа дойду улуу сэриитэ диэн хороҕор 1812 сыллааҕы эмиэ этэллэр. Вот. Чэрэ, Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр ханнык өрөспүүбүлүкэ Сэбиэскэй Сойуус састаабыгар киирбитэй? Эһинигитигэр республикалар Дагестан, Алтай, Тыва, Марий Эл. Итиннэ кыга буолбатах буоллаҕына, Советскай Союз тигэ буолан Германияны утары аан бастаан туохтаабыт Тува бар эбит. Көмө бөҕөнү оҥорбута Тува. Өссө танкист кыргыттаргын баа буолуохтаахтар Тувинка. Ол кыргыттар буолан ол ыалай танка экипаж эрилэспит кыргыттар олорон хаалбытын ханна да көрдөрбөтөхтөрө. Мин ханна эрэ булан аахпытым эбит, онон бу дьэ мин бу тыва диибин. Эн тыва диигин. Ото Егор Иванович? Ото мин точно билэр этэркэм охон Дагестан да булун сөп. Кыным ото тыва диибин поддержка. Эн Иван Николаевич Тыва чолорго туспа олорор этэ. Эрининэ. Советский Союз составы Буолбатах этэ да, онон хэриигэ миэр киирбитэ диигин да чүтүгэр. Уонна ол Араас Германияны утары хэриибилэр ону тулууп бөҕө, эт бөҕө, ат бөҕө. Сөп. Онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут ханнык республика диэтигитий? Тыва. Тыва. Сөп, сөп, Тыва диэни ыллыбыт. Онон Иван Николаевич Ото биллэн турар, бу Аҕа дойду сэриитин историята диэн киэҥ була. Киһи буккуйуон да сөп. Онон чэрэ, ол да буолар, тыва диэни биһыллыбыт, уонна көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу. Олус сөп. Көрөн ааспыккын. Аха, чахчы аан бастакынан Сэбиэскэй Союзка союзник буолбут. Союзник буолбут. Народ Тыва Народная Республиката. Ага. Уонна дьэ устунан бия киирэн хаалар. Аны Сталин тувинистары төдөн сыллааххан иттен дойдулар барыларын диэн беллээбитэ. Тоҕо диэтэххэ билиэн ылбатта кими даҕаны. Неме базын. Вот, вот. Сөп. Дьэ сей курдук биһи историяны ох саанан сылдьаннар түүн түүн диверсия оронно киирэннэр ох саанан былыкатан тахаллар. Дьэти бар дьэ убайда хайдахта курдук историяны үчүгэйдик билэллэр иһэп да үһүс ыйытыга киирдибит сөп чэрэ аха онон маннык диэн чэрэ үһүс ыйытыыбыт биологияҕа сыһыаннаах буолуон сөп дуу чэрэ эбэтэр оттон эһиги диэн эмиэ айылҕа оҕолоро буоллахха билэргит да буолуо ханнык көтөр саҥата ой дуораана суоҕуй Сэрэ эһинигитигэр көтөрдөр бааллар көҕөн, хаххан, кэҕэ, кыталык. Барыта Кэҕэ киэнэ баар. Саха иһигэр баар. Сарсыарда ээ хаххан күн уу диэн туохтаатын ньиргийэ турар дии. Атыыр көҕөн киэнэ хуоҕа. Таах Көҕөн диэххэ чоҕун. Көҕөн булан өп. Тээн туох Ото кыталык хайтаха кыталык кини биллэр. Кыталыгы истибиккит таһаҥаран көрбүккүт түбэтин. Ото ким да көрбөт буолла. Кыталыгы оттон мен ити туох орто дойду эрэ көрбүтүм. Зоопаркаҕа дии. Айылҕа суох. Ону хаҥарбыты ду хаҥарбата ду. Ол кыныма кыталык Теми туруйа биһин уһунан туруйа туруйа хаҥата лоҥкунаан ыраахтан иһиллэр. Онон кыталык киэнэ ой дуранна булута. Э кыталык киэнэ дуранна. Кэҕэ кэлэ яп дурдаа тахна оттон дьиэ баха ньиргиэ олорор балыт. Хаххан болан күһүн тыаҕар тахна туохтуур ону атыыр көҕөн киэнэ наар оннук Тыһы көҕөн киэнэ, конечно, ой дуорааннаах эбит. Тыһы кускан оттон атыр көҕөн киэнэ мин наһааннык Отону араарбатым буолла, уопсай буолла. Олору кини билин тыһы көҕөн киэнэ ылан олорор буолла. Эппиэтин. Оччоҕуна кэттэрбит буолла. Лehen Оччо бу да. Каккан Эте да каккаһы ыйытыы буолла. Хас ыйытыбытта. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Үһүс ыйытыы. Чэ, онон дьэ туох сыһанаа кэлэн эрэҕитий? Каккан буолла. Иван Николаевич уонна Егор Иванович. Это биһи куобах буккуйа какканга. Дигинен бу каккан диэн туга бите билбэт бу куобах кырдыгына барыта биир кылааса буолар. Онон билигин ол куобах кырдыгын туспар ааран каккан диэтэхпитинэ онтуга бу уоса группаҕын атын буолар. Аны куспут эмиэ ондук буолан таххар этэ. Көҕөн метр кайтаатан ыраахтан иһиллэр. Тугасайна каккан Ото иһиллэрин иһиллэр булла. Оген бар манна ой дуорааны диэне. Манна ханнык көтөр хаҥата иһиллибэти диэн буолбатах барыларын киин иһиллэр буола. Огному ой дуорааннаах. Ой дуораана диэн. Атыыр көҕөн киэнэ ой дуораана буо. Мин билэбинэн ото какканы дигинен бу диэн кэтээн көрбүт суох. Туруйа кыталык буолан туруйа биин уонан туруйа кene олоҥкунаан олорор. Кыталык деген иһиллиэхтээх. Кэҕэ киэнэ буотан ото биллэ был. Сөп, онон Иван Николаевич уонна Егор Иванович тере туох тиэрнаа кэллигити? Үһүс ыйытыы битти. Доҕорбутун истэбит төбөтөрай. Каккан диэххит. Эн сөбүлээр буоллахына. Каккан да. Э, каккан дие. Аха, сөпчере, эбэтэр көмөҕүтүн туһан туттаҕытту. Эбэтэр, оттон Иван Николаевич этэр же, атыр көҕөн дуораан уһук олорор дии. Тоня тоҕо истибэккини Егор Иванович? Каккан атын бу диэн билдьөктү. Букуяры, букуяры, букуяры. Суор. Миин бутуйар дии. Се, се, Куобах куобах кырдын хаҥата түүн оттон ньиргиэл олорор буолу. Куобаҕы үүрэригэр ой дуорааны булун иһиллэ олордо диэтэ. Куобах кырдын киэнэ каккан булла. Куобах кырдын диэн атын. Уу диэн түүн тыаҕа куобах. Че, хеп онон дьэ туох чиҥэ кэллигитий? Туох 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 көмөтө туһаны. Бир эбэ бит ола битен эрэр хайыр буолугута ханнык көмөнү туһанаҕатый? Эт кайны туһана. Каятын ылабыты. Э тыты хыстакпытын да хөп буола кына. Че, биһэн да биһэн. Биһэн да биһэн. Сөпчере биһэн да биһэн диэтилер. Онон баһалыста компьютер бит икки сыыһа хоруй туорадан кэбисер биһиэхэ убайдарбытыгар көмөлөс эрэ баһалыста. Ханнык көтөр саҥата ой дуораана суох ой көҕөн уонна кыталы хаалла. Көҕөн диэбит. Көҕөн. Көҕөн диэтэ. Көҕөн диэни чөтүөр ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Сөп ту сыыһа ду. Кыталык буолан хаалар ду. Олох мээнэ хаһан да кыталыы көрбөппүт, истибэппит, бар кыталыкпыт. Кыталыы олох истибэтэх хайаҕа. Чэрэ, онон көрөбүт. Көҕөн. Уопсайынан кустар аха кинилэр хаҥалара ойдуорааны хуох диэн этэллэр эбит. Ити кылааһынан этти. Кини кини уу диэн дьахта кыдьык киһиллэр ээ. Сөп. Онон дьэ Иван Николаевич Адамов уонна Егор Иванович Петров күндү кыттааччыларым кэлэр бээтинсэҕэ олох бастакынан кэлэҕит, халгыыгыт. Эһи билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар кэллигит. Эр олох үчүгэй. Биир көмөҕүтүн туһанан кэбистигит. Огнама хаамы үчүгэй көмөҕүт хаалла. Онон олох хойутаабакка кэлэҕит аныскыга. Үчүгэйдик кииристигит. Олох биһи көрөөччүлэрбит эһигини сонно тута хөбүлээйи буолуохтаахтар. Эһиэхэ ыалдьа олорор буолуохтаахтар олох. Онон аныска кытаатыҥ. Ити хаарын үчүгэй билэр көҕөҥҥүтүн иннэ туһаматахха да эбитэ буоллар көмөҕөтүн. Чэ, ононтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит кэлэр бээтинсэҕэ эмиэ хайаан даҕаны бу бириэмэҕэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ куруук саха телевидениетин студиятыгар өркөн өй билиини тургутар биэрии хайаан баҕарар буолар. Онон биһигинниин куру бииргэ буолун, өрөбүллэргитин олус туһалаахтык атаарыҥ. Саха телевидениетин кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.